Rebbi ula netta ziɣen. A tura, ula d igersan i qrib ad ɣ-regmen di tmurt-agi. Eh oui, ay tzerɛem lebṣel deg ubrid neɣ ulac xaṭi? Acu i k-nezreɛ? Ad kent-id-iẓer jeddi Ibrahim ad teẓrem. Rǧamt kan ad seg ubrid. Ma huwa yas-d iṭij-is, ṣṣbeḥ ad terǧa seg balcon, a win ixeddmen ccɣel-is, jamais yettagad. Ih, acu ad tedda uzemmur neɣ rregru? Ar tmeɣra. Ala la la, ala la la, nekk ṣṣbeḥ, kkes, kkes. Susem kan, ma d rregmat, ɣas, tura, win yettdeddiren aṭas, i yesɛan ccan, am nekk ḥelwen, ahaw kan. Susem! Susem a Ssuta! Et puis, si trebta, ad tferrmeḍ tiqecwalin-agi. Dɣa amek akka tura? Akken lweqt. Acu? Anam, ih. Mazal-akent sin waggay. Yeɛni d asmi ay tameqqrant ass-agi akka ad tḥebsem tura kan. Allez, hop, hop, allez. Allez. Iḥeqqa, atan bu leɣbar, isseɣli, yebɣa ad iẓer anda i d-iṣerref. Anwa? Bu leɣbar. Awa. Ur ttaǧǧan ara akk ad steɛfun. Lɛabid, bu leɣbar. Oh, ad as-d-nsiwel i jeddi Ibrahim dayen. Wa jeddi Ibrahim! Wa jeddi Ibrahim! Wa jeddi! Ay yewweḍ, ay yewweḍ bu leɣbar-nni. Bu leɣbar-nni? Lawan-agi i ak-yelḥeq, anda akka yella yemma d yemma-s, anda akka yella? Atan ar tisseɣlit. Ad k-yeqqar anda ara d-icarji. Ad yi-d-icarji. Mebla ma ẓriɣ acu i yi-d-yewwi. Ruḥ ini-as ur stufaɣ ara, aql-i heddreɣ d urgaz. Abukan-nni. Tenniḍ-as ɣef tecbalit-nni? Si melmi akka yuli lgrad-ik ɛni keččini, ha? Nniɣ-as kan, nniɣ-as kan. Ur s-qqar ara kan. Xdem ayen i k-qqareɣ ad txedmeḍ, et puis c'est tout. Ifhem anda i teẓriḍ yiwen am keččini, ha? Wukud i heddreɣ neɣ ɣef wacu i nhedder? Parce que kečč ur teẓriḍ ara amek. Aql-i ad ttaṭṭafeɣ taɛkemt. Tacbalit-ihina, anda akka i tt-teǧǧiḍ ihina, mačči d amkan-is. Ay, a Rebbi, kkes-itt sya. Tacbalit? Nniɣ-ak, ha, ha, ha. Ǧǧiɣ-tt dihin, anef-as dihin. Puis win ara tt-yennalen. Ad kecmen, ad tteffɣen, arrac, tilawin, attan ɣef yimi n tewwurt. Din Ṛebb, keččini, ay d-tḍerbeḍ keččini. Labuka-nneɣ, ma d-rebbu dima mɛaya. Yewweḍ-d alarmi d axxam-iw. Il faut kan nesteṛḥeb yes, non? Ih, aql-aɣ nesteṛḥeb yes. I keččini tgerḍ-iyi-d taluft-agi nniḍen. Anda ara greɣ Ṛebbi n tecbalit-agi kan? Usawen. Ya usawen ulac amkan. Il faut que d'abord ad nekkes taftilt-nni taqdimt. Ad tt-id-nṣubb. Et puis tura, ur stufaɣ ara. Aql-i heddreɣ d urgaz. Hem, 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 amek akka tura kul? Aɣ-d-tinim anda d-icarji neɣ d akka nesɣenti? Atan di Ṛebbi. Bismillah ṛṛeḥman ṛṛaḥim. Aṛuḥ, ad texruḍ. Lawan-agi ma yettleḥqeḍ, neɣ? Bien sûr, ur walaɣ ara, stufaɣ ara. Yadda, stufaḍ ara, iban nekkini, leɛmer i yi-d-ikmiz walbeɛḍ, iẓẓan deg uqelmun. Il faut qu'ad ẓreɣ d'abord acu i yi-d-tewwiḍ, et puis ad s-déchargiɣ deg umkan anda ara k-id-iniɣ, et puis tura, iruḥ lḥal. Nniɣ-ak fiḥel, fiḥel. Ad ɛeddiɣ déchargiɣ kullec dagi, et puis ad ruḥeɣ. Ah, heddren, ah, heddren. Ben wali. Ah, heddren. Aw, aw, ça va pas, non? Nniɣ-ak ma yeḥmu uqerru-s netta, akteṛ-is. Jamais nemsewwaq, nemsefra. Toujours ttaqlan akked-s. Nniɣ-ak axẓer, axẓer. Wa ma yezmer, iyya-d, axẓer. Ẓriɣ dagi wa, d wagi neɣ ala? Wa wagi d lkul civil, wala lqanun. Wa d maître Mudi, amɛaya yusa-d ad yesɛeddi les vacances-is deg uxxam-inu. I d-ixedmen lagadu. Mi ssneɣ ad ɣreɣ ḥader ad ǧeɛleɣ. Ɛemmaṛ-nwen tura, yiwen yiwen, mačči yezmer ad ikellex. Wa kulci la daxel-agi di lcode civil-agi. Maître Budima mɛaya nekkini, ad ttxelliṣeɣ si ccher nekkini, ma ur teɛlimeḍ ara. Ataya dɣa, ataya. Acu akka a jeddi yeḍra? Sini neɛna twala. Ɛawed ad ɣreɣ lcode civil i d-fkiɣ. Amaɛwaju-yagi, ha? Bac ad yawi leɣbar, islḥeq-iyi-d lmeḍreb. Yerna ur yugi ad d-iḍleb ssmaḥ. Nniɣ-as ur bɣiɣ ara, ur stufaɣ ara. Ur yugi ad d-iḍleb ssmaḥ. Argaz la yettgalla deg-i. Nekk ad ttgallaɣ deg-k, mais ça va pas, non, kečči. Oui, acu teqqareḍ ihi? Ad ɛeddiɣ ad ttimiɣ deg uxxam. Kečči. I quoi? Acu nekki? Nekkini nniɣ-ak-id, ad tdicharjiḍ deg umkan anda ara k-id-iniɣ, d tiɛemmurin, kif kif-iten. Hada wacu k-d-nniɣ. Ɛyanin. C'est trop tard. Mačči, c'est pas trop tard. Wala tura netta, leɣbar-is ḥaca-k, ilaq ad yewzen tabururt, tabururt, neɣ ma ulac xaṭi. Ur tessineḍ ara kečč, nekkini k-yessnen. K-ixẓer, k-ixẓer Rebbi, ǧǧan-k as-taɣen-k, a ṣaḥbi. Wagi, wagi d Maître Budima mɛaya nekkini, mačči d Maître Budima mɛa keččini. Wama, ḥader anda smeḥsis. Ruḥ ṭṭalya-s-nni zdaw tulmut, ad terreḍ le monde ɣef yiman-ik, après ad nkemmel ameslay ɣef cbalit-nni. Ma yebɣa Rebbi, ah. Bon, bon. Kker, kker. Ayya, ayya. Acḥal akken i d-tenniḍ icwariyen, acḥal i d-tewwiḍ? Tenniḍ-iyi 12. 12, ih. Tenniḍ 12 icwariyen. Convoi 12 n ccwari i d-tewwiḍ, akken ɛeṭṭleɣ. Ayya, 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 ayya. Amexluq-agi, ad s-d-yekkes ma mliḥ i tmellalt. Ah. Ya ṣṣbeḥ, a ṣṣbeḥ, a ṣṣbeḥ. Azekka ṣṣbeḥ d abrid ad nruḥ. Ma yella yerwi. Awah! A tura, a tura cwiya. Seg wasmi akka i la s-tefkiḍ, ad taf tarihi. Wamma ayagi iɛeddan. Cwiṭ kan akkagi, ad iyi-d-yini sbelɛeɣ-d i tferdunt-iw. Taferdunt-ik? Oui. Akken ad yehmel ar ɣur-i ɣer Tizi Wezzu, wa yerẓa aqerruy-iw. Mais justement, ikerfa-yagi i s-fkiɣ ad taf tarihin. Tura ma yella i t-yeḥwaǧ, beɛɛed ɣur-s. Fiḥel mačči kul ass yettummiṛdi. Mi acu yewwin nekkini ad d-aseɣ ad sɛeddiɣ dagi ssmana? Ḥkuɣ-as-id, nniɣ-as comme quoi, yenna-yi ṭṭbib ad tesɛeddiḍ ssmana i la campagne. Netta imir-nni iḍewwer-iyi. D axeṣṣar. Bac ad ruḥeɣ ad qqimeɣ dagi ɣur-s. À la fin, nniɣ-as bon, mi ad cerḍeɣ fell-ak, il faut pas k-iyi-d-temmeslayeḍ ɣef kaci ḥaǧa. Tura 5 yyam ayagi a sidi, yerwi-yi aqerruy-iw s les discours. Tacbalit-agi, ta, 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 ta. Acu-tt Rebbi n tecbalit-agi? A d ṣṣeḥ, d tacbalit n zzit. Ceggɛen-aɣ-tt-id seg Wat Fran, yekma d-yas jeddi Ibrahim, dinna i tent-xeddmen. Wa lukan ad tt-teẓreḍ. Annect-ilat. Cuf, annect n Ɛli Buzid, Allah ibarek. Tettaweḍ-iyi-d ar yedmaren. Acu akka i k-yeqqaren i fell-as? Yebɣa ad iṭṭaki ɣer ccṛeɛ-agi ad s-tt-id-izzenzen. Ak-yeqqar xellṣeɣ 180 alef, nekk nwiɣ ad yi-d-ceɛɛen tin meqqren, akteṛ n tagi i t-id-ḥekkuḍ akka. Amek? Akteṛ n tagi? C'est pas possible. Nniɣ-ak yerwi-yi aqerruy-iw, deg mi d-wwḍeɣ. Mais wellah ila ar azekka d abrid, dayen, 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 allez, c'est fini. Wamma? Acu teɛni? Awah. Iban yerwi-yak afelɣis-ik. Ah, nniɣ-ak susem. Bon, tura d lǧar-nni i tettuḍ. Susem kan, ah, dik ṣaḥa, maɛlic. Bon. Ma tkemmel akkagi, ur yettaf ara yiwen wukud ara yehder, yiwen wukud ara yexdem. Nekni atan yesserwa-yaɣ-ten. Maître-agi-ines, Maître Boudima Maɛan, atan yesseɛya. Ad yesser Rebbi tameddit daya. Acu ara d-nini? Iranǧin ijeqduren! Wa iranǧin ijeqduren! Si Qasi! Wa iḥwaǧen Si Qasi! Berka-yi tissit n ccrab, ayen iɛeddan ifut. Isseṛwa-yi leɛtab seg wasmi lliɣ d amecṭuḥ. Seg wasmi tɛemdeɣ d amcum, iruḥ ula d zzher-iw. Seg wasmi tɛemdeɣ d amcum, iruḥ ula d zzher-iw. Ah! Sliman Ɛezzam meskin. Ad ten-ixdeɛ Rebbi. Ula d aẓekka-ines di lɣerba. Si Qasi! Wa iḥwaǧen Si Qasi! Ssalamu ɛlikum. Salam. A ṣaḥit a rrbeḥ. Ad tkecmeḍ ar lḥara? D abrid kan, nniɣ-as ar taddart-nni akkin ugemmaḍ, d abrid kan, ɛeddaɣ d abrid. La publicité-nni ur tt-txeddmeḍ ara dagi quand même. Ah, mačči d la publicité a sidi. Ha nettwali ma d-nawi kra ad t-nesgummeḍ. Ad tesgummeḍ ay uccen, ah? Awi-d, awi-d. Ay uccen. Ad tbaneḍ d udem n rrbeḥ, keččini. Wa iḥwaǧen Si Qasi! Wa iranǧin ijeqduren! Wa iranǧin iɣerbalen! Allez! Wa iḥwaǧen Si Qasi! Ahwa, ma tkemmel akkagi, a win i d-iɛeddan, kra n umsebrid i d-iɛeddan, ad d-iɛeddi seg uxxam. Seg-s neqqar 20 minutes, ad k-yeqqar ur ḥwaǧeɣ ara afrag. Ɣas akk ad yili lɣaci. Novembre-agi, acḥal i d-yusan? Ihḍer-d ɣef premier novembre. Aw, lɛaruda d timizar n Ɛebdelqader. Abluḍ aḥrur. Ah, oui, oui, oui. Ǧerǧer f tcacit. Amɣar n ddheb. Ula tesɛa lbaraka dinna. Aw. A Tija, Tija tuɣalem-d? Jeddi Ibrahim, yufa-yaɣ iman-nneɣ yenna-yaɣ-d dayen. Amek, yenna-yawen-d dayen, dayen, ad truḥem? Non, yenna-k ad ken-id-afeɣ dagi, parce que d acu ccɣel ɛni yellan? Bac ay ad nṣubb tafettit-nni taqdimt. Oui. Akken ad s-neg amkan i tecfalit-nni tajdidt. Oui, akken ad s-neg amkan i asus, Ǧamal dinna deg umkan-is. Wa Ṛṛeḥman ṛṛaḥimin a sidi. Ula d tacekkemt n waman tebɣiḍ ad tt-tḥermeḍ. Ay, waqila yesmeḥs-iyi. Allez, azwel zdat. Ad tt-id-nṣubb, allez. Zwir. Zwir. Amek, dayen ɛni? Dayen, dayen, dayen ass-agi. Nekkenti d acu ara nexdem? Acu ara m-iniɣ, ɛeddi ad tfernemt azemmur, azemmur ad tersemt seg-i. Tura, acu ara m-iniɣ? Neɣ ma ulac bedda ɣef qerru. Arwaḥ ar dagi, ha. Fernemt azemmur-agi, umbeɛd, ruḥet ad truḥemt ɣer ccɣel. Nekkini am ayen i d-jeddi, ulac, ay yut Rebbi ma nnuleɣ. Bac kan ar ɣur-s. Amecṭuḥ-a, arwaḥ ad k-nceggeɛ. Lhu i jeddi Ibrahim. Way, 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 way. Acu akka? Acu akka? Way, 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 way. Aslaḥ igawa ma tilmidna. Ah, ṭufan idammen. Tacfalit-nni. Tacḍaṭ-nni. Yewwet-itt iɣisi akka. Belɛerb, acu tenniḍ ad tt-wten s tqabact? Yexṣer, ur iẓer jeddi Ibrahim. Acu tt-yerẓan? Akken a wen-d-nniɣ yiwet, dqiqa ad ternu ɣer deg. D abrid ad ruḥ. Amek? Ça va pas, non, ay aɣyul. Ubeɛd a tini kul i tt-yerẓan. Yiwen mačči ad ibuji dagi. Bon, tura keččini ruḥ. Ah, ruḥ, neɣ ruḥ, ṣubb ar jeddi Ibrahim, in-as ad d-yas. Ah, neɣ ɛeggeḍ kan sina kan ar dagi. Awa, siwleɣ kan sagi, ur ttsufuɣ ara. Wac! Jeddi Ibrahim! D taɣect-iw. Wa Jeddi Ibrahim! Ḥetta ad ṣubbeɣ kan ad s-d-siwleɣ dagi. Ur la d-isell ara, ad ttɛeggiḍ ɣef uleɣbar. Ma Ṛebbi, ḥader ad iǧǧ ad kent-yerẓa. Ẓriɣ mačči d kunwi. Kunwi ihi yiwen wawal, terreẓ weḥd-s, et puis c'est tout. Ttruẓunt akka weḥd-nsent, ih. Ihi a yelli, d tijdidin ttruẓunt weḥd-sent. Parce que ur teẓriḍ ara, d tablalact tamecṭiṭ akka kan akka kima tedda daxel n tala, ɣas ila s-teqqar axir ccexḍu-nni. Pa! Kima akken ad tger tmes, ad s-terḍeq, bissalam ɛlikum. Almi d tidet, talxt ilaq ad tili am lfarina, ma ulac ad teṭṭerḍeq amzun d aɛebbaḍ. Ur nǧir. Dagi neqqar ulac wi tt-yerẓan. Dagi neqqar anwa wi tt-yerẓan. Dagi neqqar ulac wi tt-yerẓan. Ad ak-d-ggalleɣ anida k-yehwa. Ay d-ggalleɣ. Ad k-d-ggalleɣ, ah. Ay d-ggalleɣ. Imi nekk tiniɣ, ṭṭes. Anwa wi tt-yerẓan? Anwa wi tt-yerẓan? Yiwen. Yiwen. Anwa i tt-yerẓan? Kkes afus-ik, kkes. Anwa i tt-yerẓan? Anwa i tt-yerẓan? Yekkes Rebbi rwaḥ ad tt-terẓa. C'est ça, ah. Iman! Iman wa! Ɣef iḍrun ar kini. C'est ça, terreẓ weḥd-s. Tebra tlata fi tlata. Tebra tlata fi tlata. Ar da txelṣ. Et puis tura, anda kan? Anda kan? Attan deg umkan-is. Mazal ur tt-id-tewwim ara. Azul, awit-tt. Azul, awit-tt. Yak dagi tella tafat. Iban wala. Aḥram ar dagi. Alukan ad afeɣ ccama. Ad ken-ččeɣ d izegzawen, ad txelṣem irkul. Même tulawin. D nekkni daɣen i tt-yerẓan. Nekkini a mmi wellah ar leɛmer i tt-ẓriɣ ula d timẓa. Ṭṭrajuɣ nniɣ. As-d-rniɣ tura d kennemti. Ehe, d nekkni s-ixedmen akka cceffarin-nneɣ. Arǧu kan ad teẓreḍ. Ttruẓunt weḥd-sent a Jeddi Ibrahim. C'est ça, ttruẓunt weḥd-sent. Arǧu. Tella tafat, tura ma d-iban kullec. Attan a Jeddi Ibrahim. Attan. Sari ad d-yefk. Tacbalit am tagi rẓan-iyi-tt 180 alef. Anda ara greɣ zzit-inu tura? Ah ya Ṛebbi, ah ya Ṛebbi. D acu ssiɛqa-agi tura dagi? D tismin neɣ d isiḍ? 180 alef. Yerna yerwi uzemmur aseggas-agi. Ah ya Ṛebbi, ah ya Ṛebbi, amek tura? Wa Jeddi Ibrahim, ziɣen sari ala. Atta. Taceqquft-agi kan, atta. Tagi, atta. Yiwet kan tceqquft, atta. Yerna anegzum-is iqeɛɛed tuderwa. Ahat maḍi sɛiɣ isigzik. D inegem agi tɛemmiɣ izik. Tenṭuḍ am nnaqus ma akken i t-id-wwin. Sɛiɣ izik. Wellah tenṭuḍ am nnaqus. Wellah ar ad d-tuɣal amzun akken d tajdiṭ. Lukan ad tt-nefk i wabɛaḍ isem. Tu sais pas que llan wigad yettraǧun aqlal-agi. Si Qasi, ih, Jeddi Ibrahim. Yesɛa kra n nnṣeḥ, mi t-yewwet ubeḥri, ma huwa yak, mi t-yewwet ubeḥri, ur d-yettekkes ara, ad yeṭṭerḍeq amzun d nnaqus. Ih, Si Qasi, ih, tura i iɛedda. Nesla-as yettberriḥ. Akken akka dihin kan. Tajmeɛt, teǧǧam iqerray-nwen. Mazal ad d-yuɣal ar ddunit, yak? Ṭṭes! A twalaḍ! A twalaḍ acu i k-qqareɣ? Teqqareḍ-iyi? Bien sûr. Teqqareḍ-iyi, nekk? Imbécile! Imbécile! Yak ma d akka la weḥsayeḍ a Ṛebbi. Bla ma yella win i tt-yennulen, am akka i la teqqarem irkelli. Ha? Même lukan ad teččiɣ di tjaɛbut-nni, anda nekk mak, yak ad terẓ, ad terẓ, ma d akka la weḥsayeḍ a Ṛebbi. A Jeddi Ibrahim, ad nceggeɛ Wecṭuṭi ar lḥara n At Debbugt, ad k-d-yawi Si Qasi. Ben oui. Ayɣer d aṭas kan tura kečči? Oh, ya yemma, ya yemma. Yeɛfu ara jeddi Ibrahim. Si Qasi, ɣas teṭṭef rebɛa suldi, ad k-tt-id-yerr amzun akken d tayeḍ. Yerna am akken i s-qqaren akkenni, aqlal, ba, win ay yerẓen akken i yettaṭṭafen axir n wejdid. Wallah, akken i s-qqaren. Ruḥ a Ibrahim! Et puis bu leɣbar-nni, je sais pas acu ixeddem. Wah! Eǧǧ-iyi, eǧǧ-iyi! D nekkini ad ttɛassaɣ. D nekkini ad ttɛassaɣ. Ruḥ, xdem wa, ruḥ, xdem bu leɣbar-nni. Uy, ay, ay, aqerruy. Tura nnan-iyi-d Si Qasi. I ula d nekkini ṭerḍeɣ. Labuka deg uxxam-inu, nekkini zemreɣ s izɣer i ṭerḍiɣen. Ma terreẓ weḥd-s, zik tesɛa défaut. Zik tesɛa défaut. Ya Ṛebbi, sburṭat ṭenṭuna, am nnaqus ma gni sidi. Kini ṭṭfeɣ 180 000, ruḥ-d kan akken. Ha-t-an Si Qasi s leḥder. Lɛeslama-k a Si Qasi. Lɛeslama-k. Leɛnaya-k ma tettṛaǧiḍ, ah. Lɛeslama-k. Umeɛna, ur ihedder ara aṭas. Ur ttkettir ara awal. Ah bon? Ulac même pas mselxir. D lxedma-inu i teḥwaǧeḍ neɣ d mselxir? Ma d lxedma-inu, ini-yi-d d acu-tt ad t-xedmeɣ, ma d... Nniɣ-ak keččini, lehdur-inek, ttarra ɣer la caisse d'épargne. Nekkni, nekkni ad nettɛebbiḍ, ad nessenɣel. Iban ar wana-agi i neḥwaǧ-nneɣ, tajbalit-agi, ha-tt-an. Deg leɛnaya-k a Si Qasi, ma ur s-ttarǧiḍ ara. Saqen-iyi nekk zik. D acu d-nsaq? D acu d-nsaq akini? D keččini i d-ifabriken, neɣ d tiɣin i t-id-uɣen? Et puis, sken-aɣ-t-id ad nẓer saq-agi, ad ẓreɣ. Ur t-neskan i yiwen a jeddi Ibrahim, iman-is kan. Iman-is kan? D acu d winna-agi tura? D acu? D lsaq neɣ d lxuṭuṭ lǧawiyya? Bon, ini-aɣ-d après, ini-aɣ-d après, Rebbi n tezmarit-agi, ma telhu meqqar après. Anṭeq, ah! Amek ara k-d-iniɣ kan akka? Eǧǧ-iyi ad waliɣ, après ad k-d-iniɣ. Muḥemmed Rasulullah. Wali, wali, ha. Yugar timennifrit. Ɛad lsaq-nni. Winnak, anwa acu nniḍen? Ay, d talelɣuṭ. Ya tenwaḍ. Tifercucit. Icit taksi tezwi. Ya xiṭ luhad, ya xi. Aya, aya. Tura lɛib. Hop, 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 hop. Hop, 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 hop. Oui, ad telhu. Inṭeq-d nnbi, ad telhu. Wa Mass Lmuḥ, nekkini ma k-ɛeggneɣ, lsaq-agi-inek. Ad ig Rebbi tewwiḍ-t-id deg Bir Zemzem. Nekkini ur t-umineɣ ara. Bɣiɣ ad s-xedmeɣ les agrafes. C'est-à-dire lsaq plus les agrafes, voilà. Voilà. Sslam ɛlikum. Ak Rebbi. wacu? Tewqeɛ-ak-d lmeɛna. Xdem-as akken i k-d-yenna Ipisitu. Ruḥ tura ɛawed ddeɛɛa, yeɣla lqaɛ. Akken i xedmen yergazen-nni. Iḥseb iman-is d Muḥemmed Crif Xerbubi. Alors que yerwa lmizirya. Wa aɣyul. Dagi, i zzit iwumi t-id-uɣeɣ nekkini, i zzit. Iḥder ukermus-agi. Asxemmeḍ-nnes akk weḥd-s après ttlutuy. Lakin qqareɣ xdem-as lsa, rnu-yas les agrafes. Uxxam-iw ad tkumandiḍ. Irkul yiwet yemma-s. Wellah ma tessnem wwet. Win yesɛan kra n tjeqdurt, les agrafes. Yemma-tsen, les agrafes. Jeddi yemma-tsen, les agrafes. Eh oui, parce que c'est comme ça. D imeɛwuja, ɣer ula tijeqdurin-nsen d imeɛwuja am nutni. Xedmeɣ-asen lsaq d ayen kan. Mebla les agrafes, mebla. Ulac, ugint, ruḥ keččini-asen. Yernu ur iyi-ttaǧǧan ara ad xedmeɣ ccɣel-iw akken ilaq lḥal. Wala. Ma d agla ur k-tt-id-rriɣ ara d tajdiṭ. Ad teṭṭenṭun amzun d nnaqus. Akken i bɣiɣ nekkini. Ad s-xedmeɣ lsaq weḥd-s. Nniɣ-ak non! Lehna! Wagi mi d-tenniḍ ur isṭuqqut ara ameslay. Zeddig, zeddig, yawi liɛad alukan ihi. Tura, wa mmi-s tmurt. Tura fiḥel ṭaṭa baṭaṭa. Puisque akk medden ay qqaren laqen les agrafes. C'est que laqen les agrafes. Acu akk medden? Ur ssinen ara. Ad k-iniɣ a Ssi Qasi, ad twalim ahat tura nekkini ur ssineɣ ara. Umeɛna akka walaɣ imi yebɣa jeddi Ibrahim ad s-txedmeḍ les agrafes, xdem-as les agrafes. Ih, teṭṭef xir. Ma ilaqent 13! Ahya ddin, ahya ddin uxeṣṣar i tezmla-nni n les propros. Mkul tazagraft snat 13! 20 tazagraft, ça fait 40, 13! Alors que s lsaq weḥd-s, fiḥel di 13. Ahwa, yeqqur uqerruy-is ameqqran uqadya, c'est pas possible. Ad ig Rebbi di 13, ad ig Rebbi, lakin qqareɣ, bɣiɣ les agrafes. S trumit, les agrafes. Yemɛawen. Illa ccɣel dihin akka. Ay, ya dagi. Tacbatit-nni wa tt-id-tuẓeḍ. Ay. Ay. Ulac anwa yeqqimen dagi. Ay. Arǧu tura, arǧu. Ma tfukeḍ ccɣel-ik, s akka s-xedmeɣ. Ma tfukeḍ ccɣel-ik, ad nemsefham. Tura nekkini sɛiɣ ccɣel anda nniḍen. Teǧǧiḍ dagi weḥd-i neɣ? Bien sûr, amek i? Eǧǧ-d meqqar walbeɛḍ i d-iɛawen. Tɛeddeḍ kan akka. Ah, bon. Ya da, non, ya, tura, hata. La main d'œuvre bon marché. D acu i tferṣiḍ i ass-agi a Si Qasi? Nniɣ-as ass-agi ad yeḍru lbaṭel. Yuqa-yak-id lmeɛna. Yebɣa tizagrafin, xdem-as tizagrafin. Yebɣa 10, 20, 30, 40, 25, acu? Tura tibernint-agi, fer, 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 fer. Nekkini amzun akken deg wul-iw i teqqaz Ṛebbi. Qqaren-d medden, di targit i tufiḍ lsaq-agi, nekk tesseḥḍeḍ. Cuf, akkagi i s-qqaren medden. Wala, akkagi i s-qqaren, ṣafi ihi, d lxelq i d-ibedden ar ɣur-m. C'est ça. D baba. Baba-k. Après, imlek kan tfabrikiḍ. Kina ar ṣṣbuḥ-ik. Ah, ayen a mmi. Teẓriḍ anwa i d baba nekkini? Anwa? D Ɛezrayen-nni ara ken-iddzen. Ɛezrayen, bu, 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 bu. D Ɛezrayen-nni. Et puis teẓriḍ d acu yellan daxel n tegrabt-nni? D acu? D lgudru-nni ideg ara textuxem irkel. Ur tewwim daxel-is amzun akken d iftaten. Lgudru aberkan-nni. Non, d amellal am uyefki. Xedmeɣ-t akken i yi-d-yenna baba, et puis yeffeɣ-d d amellal am uyefki. Asmi ara textuxem daxel-is ad teẓrem kiskis. Mi win n dinna d aberkan. Ad tnaleḍ akka s uḍad-ik, teḥrem ad tebɣiḍ ad t-id-tekkseḍ. Lukan ad tleṣqeḍ s icenfiren-ik, bla Rebbi-k ma teqqleḍ ad d-tiniḍ ah! Mi ara teṣlaḍ akka s uḍad-ik. Aṭṭen, anda teẓriḍ aqjun yettkerricen imawlan-is? Anta ẓriɣ nekkini. Ṣaḥa ya Rebbi, ṣaḥa. Kerhen-iyi akk medden merra. Amek? Acu d-tenniḍ? Acu k-tenniḍ akka tenniḍ? Kerhen akk medden merra. Ur kerhen ara medden merra. Amek, ṣafi kan wigad ur kerhen ara? Ah, bien sûr! Kerhen akk medden merra. C'est pas possible. Anda llan ihi? Awa keččini, raisonnement ulac. Widak ur k-nessin ara, ur k-krihen ara. Wagi ara yi-d-tiniḍ a bu teɛrurt. Ha? Amek? Bu teɛrurt? Ah, tura tuɣaleḍ-id ar teɛrurt-agi. Ad teẓreḍ d acu-tt tagi neɣ? Aha, ad as-tiniḍ d lḥaǧa rxisen. A tagi d souvenir n lgerra-nni si 4x4. Anɛam, ih. Ɛni ẓriɣ di lgerra-nni, medden ttawin-d les médailles akked cciɛa, ttaɛlaqen-as dderbuka-agi deg lweɛrur. Bon, ya tura ad nemɛawen. Ya tura tixra les histoires. Wallah, ɛerfeɣ ad ugadeɣ, ɛerfeɣ, ugadeɣ, ɛerfeɣ, jeddi Ibrahim, ma ɛawneɣ-k-id. Ah, ziɣ kif kif. Ah, ziɣ ad tugadeḍ jeddi Ibrahim ula d kif. Ad tugadeḍ. Aṛumayen-agi, ad ikerrec deg waru. Ay, sɛiɣ tuɣmas ɣer tumger. Akken i s-yeqqar winna, yesɛa tuɣmas am umger, d aɣyul ay amger. Arwaḥ ay Pupun, arwaḥ. Ah, keččini wi. Annar ilaq ad k-ttẓurun medden. Ah, très bien. Ass-agi meqqar ufiɣ-d ad xedmeɣ, ad ripariɣ, ad d-awiɣ, ad kemmleɣ ad qeṣṣreɣ. Ah, c'est formidable. Bon, ya dagi tura. Ah, ma welcome. Awi-d iḥder-nni d-iɣucen. Wagi. Winna. Tura ad s-xedmeɣ lsaq. Ad teẓreḍ. Ha. Ad tɣileḍ ad s-tiniḍ ahat ad tǧeɛleḍ d lsaq-nni n la Sonadic. Tura ad twaliḍ. Ciṭiṭuḥ kan akka, tu vois, ciṭiṭuḥ kan akka, tu vois. Ha. Tura ad s-xedmeɣ lsaq. Voilà. Akka. Voilà. Voilà, voilà. Bon, awi-d iḥder-nni tura. Ṭṭef-it-id bien. Hat, hat, hat-aya. Twalaḍ? Ciṭiṭuḥ kan akka. Tu vois? Ciṭiṭuḥ kan akka. Ha, hat-aya. Voilà, voilà. Bon, tura ilaq-iyi ad kecmeɣ ar da. Ar daxel n tecbalit-agi. Obligé ad ɣiḍeɣ. Bac ad tessireɣ les agrafes, puisque tebɣam les agrafes. Bac ad t-id-ssireɣ comme il faut, il faut ad kecmeɣ ɣer daxel, non? Ah, kečč d spécialiste. Ilẓwi. Lkullab. Voilà. Bon, yya-d akka tura. Ɛawen-iyi-d akka cwiya ad kecmeɣ. Sers-it winna. Ah, voilà. Balak lesqan. Ah, voilà, voilà. Awi-d taqejmurt a Fayga. Tagi d akufi, tagi d akufi. Voilà. Ɛeddi-tt-id. Voilà. S leɛqel kan. Voilà. S lemḥadra kan. Ad yili Rebbi yid-m. Ah, c'est ça. Lmiti, kul yiwen d lmiti-ines. Ah, voilà, voilà. Bon. Yya-d ar dagi tura. Awi-d, awi-d iḥedren. Plasi-t-id akken yella. Plaki-t-id exactement akken yella. Voilà. Voilà. Igerrez. Ah, tu vois? Bon. Tura, ajbed. Ad jebdeɣ daɣen. Ajbed! Ajbed akk! Din Rebbi lǧehd-ik. Tu vois? Eh? S utraktur ur n-itekkes ara. Allah, ad tjebdeḍ s utraktur. Ma tzemreḍ ad tqelɛeḍ. Ruḥ tura ini-as i jeddi-k Bedri ad d-yas ad iẓer. Ala, ṭṭfeɣ antik. D abennek. Allah, meqqar ad sefreḥ jeddi Ibrahim. Wala. Wa! Ismeḥ-iyi kan a Si Qasi. Est-ce que tura t'es sûr? Eh, acḥal ara rǧiɣ akka? Acḥal n ttmanin ara rǧiɣ akka? Ruḥ siwel-as! Ah, nniɣ-as kan nekkini. Wa! Necbeɛ-aɣ-d dagi mecṭuḥ uqemmuc-is. Wa, s leɛqel! Nniɣ-ak! Zik ad sya. Way! Way! Qleɛ-iyi-d afettus-iw. Acu n ssiɛqa-agi daɣen? Ur zmireɣ ara ad ffɣeɣ. Amek yeɛni? Tettwali, ur yezmir ad d-yeffeɣ. Yezmer ad d-yeffeɣ. Suffeɣ-d d'abord afettus-ik. Suffeɣ-d d'abord afettus-ik, seg ṣṣbeḥ ar ṣṣehra, si qbel suffeɣ-d d'abord afettus-ik. Rǧu ad neɛreḍ. Way! Bon. Lukan ṭṭef-tt-id. Lukan ad tt-id-tesnubdam akken cwiṭ. Awah, akken dɣa ulac. Dayen, dayen. Tuyat-iw i yeǧǧin. Axaṭer siḍa, yiwet tayet hrawet ɣef tayeḍ, c'est normal. Awa. Nekkini, d keččini i d-yennan tura mecṭuḥ uqemmuc-is. Aqemmuc-is anect-ilat. Aqemmuc-is d amecṭuḥ. Ama d akken yeṛṛan di tura yezmer ad d-yeffeɣ. La, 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 ama kan siwel-d i Berber-nni. Ama la tt-id-tefrut. Wala Berber! Aɣiwanu! Wa Si Qasi uḥebbeɣ n tecbayli! Wa Rebbi nwa! Wa Rebbi nwa! Amek i yexdem? Ikcem yewqeɛ. Suffeɣ-it syagi a Rebbi nwa! Weḥd-s. Suffeɣ-it syagi! Tafḍist-nni attan dinna daxel n tegrabt. Tafḍist. Ar d-yaweḍ jeddi Ibrahim, imir ad tt-nefru. Ulac tafḍist, ulac. Qqim kan daxel i tura. Amek? Yerra iman-is ɣer. Ixdem-itt. Igerrez-itt. Ɛerfeɣ-tent-id. Dinna ur ẓriɣ ara, ur twala ma k-ttasen. Ad nxelleṣ. I lamana. Yeḥṣel. Amek? Yeḥṣel daxel. Yegguma ad daxel, ih. Wa Ṛebbi-nwen! Wa Ṛebbi-nwen! Tafḍist-agi, ya Ṛebbi-nwen! Ya Ṛebbi, ur k-ttiniɣ ara. Inɛel slaltek. Ur tettdareḍ ara taɛrurt-agi-inek aqbel ad tkecmeḍ ar daxel. Pas possible. Seffeɣ-d a Ftuḥ, seffeɣ-d. Awa! Ur sɛiɣ ara ttaṛ ad d-issufeɣ keččini tabura ftus. Buɣ-as amkan. Tajbalit-iw, d ccɣel-iw. Seffeɣ-d a Ftuḥ. Way! Teqḍɛem-iyi-d afettus-iw. Ɛreḍ akkagini. Non, tixer-iyi. Amek? Awi-d tafḍist-nni attan dinna daxel n tegrabt-iw, ibarek Ṛebbi. Tafḍist. Ur ak-zemreɣ lmux-is. Tafḍist. Tafḍist. Ečč daxel-agi ihi. Tura mi tripari. Amek i yečč daxel-agi? Tura ad nwali, merde! Nniɣ-ak acu ad twaliḍ! Suffeɣ-iyi syagi, a tawaɣit! Alalala! Jamais yella wanda teḍra teqsiṭ am tagi! Atan ihi, ass-agi teḍra-d! Teḍra teqsiṭ am tagi, lukan d la retraite, lukan d nerbeḥ kan, afernuḥ d ufernuḥ! Bon. Non, non. Ruḥ ad k-ceggɛeɣ arma d Lbudima معايا. Labuka-nni, ad t-id-taɣeḍ yeqqar lmut seddaw tulmut. Ini-as ad d-yas vite! Vite, vite! Yaw ar dagi! Yaw ar! Ṭṭfet-t, ṭṭfet-t! Ṭṭfet-t! Tagi mačči d tajbalit normal. Izdeɣ-itt cciṭan! Nniɣ-ak ad tt-terẓeḍ neɣ ma ulac ad glilbeɣ yis-k. Atan ideg Rebbi awer d-uɣaleɣ. Nniɣ-ak qqim tranquille, inɛel slaltek. Ceggɛeɣ ɣer labuka. Tura ad d-yas, ad tt-id-yefru. En attendant, tajbalit-agi d ayla-w. Neɣ ala? Ah oui, d ayla-k. Et puis tjebreḍ zeɛma. Terripariḍ. Bon. Acḥal i tettalaseḍ? Non, ur ḥwaǧeɣ ara, fkiɣ-ak. Non, non, monsieur, ur ttalaseɣ ara nekkini, ur ttalaseɣ ara. Acḥal akken i tettalaseḍ? Non, voilà. Kenwi tḥeḍrem. Kenwi tḥeḍrem. Non, ur ḥwaǧeɣ ara. Tḥewwǧeḍ ara tranquille. Argaz neɣ d lmizirya. Ma yewweḍ labuka ad nemsefham. Tura kan i xellṣeɣ. I leɛnaya Rebbi dɣa, i leɛnaya Rebbi dɣa, tura ula d keččini ad taẓeḍ. Ah bon, d'accord, tajbalit mačči d ayla-k, mais quand même. Amek yeɛni? Tebɣiḍ ad teǧǧeḍ daxel? Ad teǧǧeḍ daxel wala ad tt-terẓeḍ? Ad terẓeḍ. Safi keččini, d'après toi, ad xesreɣ tajbalit. C'est complet, yerna ad ttaḍsan fell-i medden. Tu sais pas amek i s-qqaren i wayagi? Amek i s-qqaren? Séquestration de personne. T'as pas le droit ad tḥebseḍ, mon vieux. Ɛawed-as kan. Séquestration de personne. Séquestration de personne. Ɛni d nekkini i k-iḥebsen? Ah, ffeɣ-d, mon vieux. Ɛeddi suffeɣ-iyi-n ma tzemreḍ. Ad tkecmeḍ weḥd-k? Ffeɣ-d weḥd-k. Sawa, susem. Tura a wldi, ulac din akin neɣ akka. Llant dagi snat leḥwayeǧ. Ilaq ad tmaranǧi. Tiens, d'abord, keččini a jeddi Ibrahim, testeḥq-ak ad tellibiriḍ tout de suite Si Qasi. Amek ara t-libiriɣ? Ad rẓeɣ tajbalit. Rǧu, seg tama n tezzi. Ah, non, mon vieux. Ur tesɛiḍ ara lqahwa ad tḥebseḍ dagi. Ad ḥebseɣ? Eh oui, ccṛeɛ, c'est comme ça. Ah, ccṛeɛ wagi. Seg tama-inek keččini a Si Qasi, ibaḥ tettwalaseḍ. Ah! Eh oui. Imi tegreḍ iman-ik ar daxel n tecbalit-agi kan akkagi, fiḥel ma terriḍ-d s lexbar, après, ma tzemreḍ ad teffɣeḍ neɣ xaṭi. Abbuh ay iselman! Ur d-rriɣ ara s lexbar. Ibeɛwi! Acḥal iseggasen ayagi tura, nekkini d tagi ay d lḥirfa-inu. Rranǧiɣ Rebbi, stafirullah. Waqila ɛeddant 400 n tecbalin akka am 400? Ih, 400, ih. Toujours seg zdaxel. Bac ad ssiriɣ les agrafes comme il faut, iba ilaq seg zdaxel. Alors jamais ur s-nuqeɛ daxel n tecbalin. Alors tura ad iruḥ ar win i s-tt-id-ifabrikin, mačči ar ɣur-i nekkini. Di taɛrurt-nni-inek, d netta i k-t-id-ifabrikin diɣen. Akken ay temmerdiḍ daxel-agi. Wamma, yak lukan ad pakiɣ 10, akka ad k-id-ifabriki. D'accord. Ad yaweḍ wagi s taɛrurt-is, ad ṛwun fell-i taḍsa, et puis d nekkini umi ara tekkin. Non, c'est pas vrai. Parce que nekkini s taɛrurt-agi-inu ur teɛlimeḍ ara, lakin qqareɣ ɛeddant 400 n tecbalin akka am tagi, i wani ara kecmeɣ, ffɣeɣ-d labas! Wa Si Qasi, wa Si Qasi. Il faut quand même ad teffɣeḍ, ad tegreḍ iman-ik, neɣ aha? Ṣafi tura, ilaq ad tt-id-irrumbursi. Ad k-tt-id-irrumbursi, am akken d tajdiṭ. Bien sûr, amek? Terreẓ déjà, abbuh. Nekk i tt-irranǧin. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Terranǧiḍ. Tuɣal tura tafi, tuɣal d tajdiṭ. Et puis tura lukan ad tt-rẓeɣ, ad s-ɛawdeɣ taruẓi, bac akken ad t-id-ssufɣeɣ, dayen, ni plus, salam ɛlikum. Ur zmireɣ ara ad ɛawdeɣ ad tt-ripariɣ a maître. C'est pour ça i awen-d-nniɣ seg llila, Si Qasi yella wayen i yettwalas. Bon, ǧǧet-iyi tura ad hedreɣ. Hder, hder. Wa Si Qasi, wa Si Qasi. Tura yiwet deg snat-agi. Lsaq-agi-inek, d ṣṣeḥ neɣ d ttkeɛrir? Je t'explique. Ay, ay, ma malak passer akkagi. Tura lsaq-agi-inek ma d i yella d ttkeɛrir. Safi keččini d abulur i telliḍ. D abulur. Ma d i yella lsaq-agi-inek dɣa d ṣṣeḥ, akka ara d-teqqareḍ akka. Safi tacbalit-agi tura, iban même akka tella tura. Tesɛa azal-is kan. Alors bɣiɣ ad k-steqsiɣ. Acḥal teswa teqribt? Ur fhimeɣ ara mliḥ. Si dduṛ akka daxel. Ad k-ihdu Rebbi a Si Qasi, la nhedder ṣṣwab. Acḥal teswa akka tella? Tura ak-id. Lukan jeddi Briru ur t-iwit ara Rebbi, ay yeǧǧ ad xedmeɣ ccɣel-iw akken i yehwa. Nekk nwiɣ ad s-xedmeɣ lsaq weḥd-s. Tilaq ur ttafeɣ ara iman-iw daxel-agi. Yerna wellah ila ad as-d-rreɣ tacbalit-inu teswa akken teswa d tajdiṭ. Mais tandis que tura ad tettwaliḍ, attan tefla yakk am tɣerbalt. Tiddist tlata n wayen swayes i tt-id-yuɣ. Et encore wis. Arǧu, arǧu, arǧu. Tis tlata. Tis tlata. C'est-à-dire acḥal? Acḥal i tt-id-nuɣ? Nxelleṣ-itt 180 000. 180 000. Tis tlata, c'est-à-dire acḥal akkenni? Ṣafi, 120. 60 000, voilà, c'est tout, 60 000. Et encore wis. Bon. Bon. Tefkiḍ-d ssuma. Tefkiḍ-d ssuma. Tura ddem-d 60 000, efk-as-tent i jeddi Ibrahim. Amek? Nekkini ad s-fkeɣ 60 000? I wakken ad tt-yerẓ, ad k-id-issufeɣ, d keččini i d-yennan teswa 60 000. Ad s-fkeɣ 60 000. D ṣṣwab neɣ ad teqqimeḍ? Abuk neɛli-ken hṛeb ad tetteklem fell-i. Ad s-fkeɣ 60 000. Wellah, lukan ad kribiɣ daxel-agi. Ad s-fkeɣ 60 000. Ah, Awjir a mmi. Arwaḥ ay aḥbib-iw, arwaḥ. Awi-d kan lmuhub-nni-inu, atan dinna daxel n tegrabt-iw. Wali-d kan dinna. Ad s-fkeɣ 60 000. Ṣaḥit a mmi. Awi-d cehli-d a mmi. Ad s-fkeɣ 60 000. Ḍfer-as yiwen a Si Qasi. Wa twalaḍ ṛṛay-ik, wa txellṣeḍ 60 000. Bon. Tebzaw ɛla xir. Ima yugi ad yeffeɣ tura, amek? Azgel-nni mi yebɣa ad yeffeɣ, yesɛa quand même tawwurt. Belli tura. Waɛmari! Wellah xir n uxxam-iw. Yiwet n tasmuḍi daxel-agi, d lkarama. Ṣafi, dagi ma ad domicile-inek, neɣ? Wa mɛeṭer, yad-ran yad. Zemreɣ ad ṭakiɣ ɣer cra akkagi. Bien sûr, bien sûr. Amek, amek? Cciɛa-s i d-nusi ad t-yespirsi. Nusi ad yespirsi. Mi atan ibluki-yi tajbalit. Ibluki-yi. Ah, mon monsieur. Tenwiḍ nekkini yeɛjeb-iyi lḥal daxel-agi? Acu ad teqqareḍ xir n uxxam-ik? Suffeɣ-iyi syagi, ad ruḥeɣ s teɣratin. Mi bac akken ad k-in-fkeɣ 60 000. Atan da yetxaṣ ṭṭamar. Aḥeqq acebbal! Aḥeqq acebbal! Ma bbujiɣ syagi! Ur tebbujiḍ ara! Ur tebbujiḍ ara! Ad twalaḍ acu k-nniɣ? Lsaq-nni! Ad twalaḍ acu k-nniɣ? Mazal ur tesɛi les agrafes! Ay abandi! Ay axeddaɛ! Ay afuṛu! Ah! Ay amukar! D anwa i ixedmen ssiyya, ay amakru? D anwa i ixedmen ssiyya? Ad keččini neɣ d nekkini? Et puis tura, kullec ar ɣur-i nekkini. Iya tura, ala nekkini ad k-rreɣ. Ad gar-asen. Anef-as dagi alamma d azekka ṣṣbeḥ. Ad isɛeddi dagi yiwen n yiḍ usemmiḍ, sin akkin ad iwali. Keččini comme ça. 60 000 neɣ rien du tout. 60 000 neɣ rien du tout. Ay, ansa. Ay, ay, ay. 60 000. Ay, ay. Wac d-Ibrahim? Ay, ur semḥ-as ara, ay, ur semḥ-as ara. Ṭemṣaw ɛla xir. Ẓer-as a Si Qasi. Ad xedmeḍ tamɣart. Axxam ajdid. Ça s'arrose, non? Ah, mačči d rruz a Ḥlima, ay. Rruz n uɣesbal. Imxalaf la couleur. Awjir a mmi. Sɛiɣ waḥed 10000 daxel-agi. Ha-tent-aya. Ad truḥeḍ ad ɣ-d-tawiḍ afermaj, ssardin, aɣrum. Hada lmufid a Si Qasi, uɣal. Ad ɣ-d-ternuḍ snat ttubbinin uzeggaɣ. Aḥerman tamast. Wallah. Wellah a Si Qasi, ar telliḍ tezziḍ dinna di berra. Ḥeqqa Rebbi ur s-tenniḍ. Awi-d-iyi ad tili ula d nekkini. Rebbi swadda. Rebbi swadda. S leɛqel kan. S leɛqel kan. Rebbi swadda. Rebbi, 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 ciṭan. Rebbi, Rebbi. Voilà. Ah! Voilà. Wellah d lkarama. Ar as-tiniḍ d asif. Voilà. Anṭaq. Anwa ad d-yawin la chanson? Ḥemza. Ad d-yawin la chanson. Allez, ɣennit akk, ɣennit akk. Aql-i ttxemmimeɣ amek ara xedmeɣ. Aql-i ttxemmimeɣ amek ara d-ffɣeɣ. Les Indiens.